Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, jumpa lagi bersama Naya. Ini adalah ikanku dan ini makanannya. Usia dia sudah 1 tahun. Ikan ini dapat dari TK Cikal Ceria waktu aku pertama kali masuk TK Cikal Ceria. Namanya si putih dan si kuning. Si putih ini lagi hamil, teman-teman. Ikan bernafas dengan isang ya teman-teman, makanya dia bisa hidup di dalam air. Ikan tidak memiliki lambung ya teman-teman, jadi makanya jangan dikasih banyak-banyak, nanti dia mati. Cukup 1 hari aja sekali. Kita kasih makan dulu ya teman-teman. Kalau sudah kita tutup lagi. Sekian dulu ya presentasinya.